Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсем те ҫак кунсенче пӗрле пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявларӗҫ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемпе паллашрӗҫ, республикӑри шкулсенче вӗренекенсем хушшинче патриотлӑх туйӑмне аталантарас тӗллевпе ҫитес ҫул мӗн тӑвассине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш офицер уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ умӗн кашни ҫулах тӗл пулаҫҫӗ. 17 ҫул тытса пыраҫҫӗ ҫак йӑлана. Анчах пӗр-пӗрне уявпа саламлас тӗллевпе ҫеҫ мар. Шӑпах ҫак кун иртнӗ ҫул тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр ирттертӗмӗр иккӗмӗш хут республикӑн масштабӗпе кадетский классен смотр конкурсне ирттертӗмӗр Шумерлера. Унта хутшӑнчӗҫ 30 команда патнех пулчӗҫ. Ҫӗнтернӗ классене эпир виҫӗ возрастной группӑпа унта ҫӗнтернисем пулнӑ. Вӗсене илсе килетпӗр кӑҫал апрельте Москвана. Вӗсем кунта вара кӑтартаҫҫӗ мӗнле вӗсем ытти кадетсемпе соревноваться пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вунӑ хутчен ушкӑнпа Чӑваш Ене килсе тӗлпулусем ирттернӗ. Ытти ҫулти пекех Шупашкарта Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе пулакан уява хутшӑннӑ. Ҫак тӗлпулусем хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарас текен ҫамрӑксен йышне ӳстерессе шанаҫҫӗ офицерсем. Вӗсен тӗллевӗ пурнӑҫа кӗрсе пынине юлташлӑх йышӗ ӳссе пыни те ҫирӗплетет. Паян вӑл тӑватҫӗраллӑ офицера тата курсанта пӗрлештерет. Паян та килчӗҫ ҫынсем, эпир вӗсене малтан курман. Вот паян ҫырса пачӗҫ заявленисем, тепӗр вунӑ ҫын хутшӑнчӗ. Ҫак мероприятисем офицерсене хӑйсене те хавхалантараҫҫӗ. Аслисем ҫамрӑксен сатурлӑхне курса вӑй-хал илеҫҫӗ. Курсантсем вара аслисен тӗслӗхӗпе ҫитӗнӳсем патне туртӑнаҫҫӗ. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.